Televidente, un felis anochi. Merka ta bai suministrá paisnan Oropeo ku 15.000 mion meter kúbiko di gas natural adishonal e aña aki pa asina yuda Oropa bira un poko ménos dependiente riba gas ruso. Esaki ta loke a akordá durante bishita di e presidente di Merka na Oropa e siman aki. Merka ta e produktor mas grandi di gas i krudo na mundu. Pero pa transportá esaki via laman òf via Oséano Atlántiko, pa ta mas eksakto, pa hiba Oropa, mester hasi e gas líkido òf LNG, Liquefied Natural Gas, pa por transport'é riba barku. Esaki ta muchu ménos efisiente ku pipanan di gas ku ta kore via tera. Pero, e ta yuda pa Oropa bira un poko ménos dependiente riba gas di Rusia. Komo tal, durante presidente merikano Joe Biden su bishita na Bruselas e siman aki, Merka a yega na un akuerdo ku Union Europeo pa oumentá e suministro di gas merikano pa Oropa ku 15.000 mion meter kúbiko pa e aña aki, ku e meta ku pa aña 2030 alkansá 50.000 mion kub pa aña pa loke ta gas natural di Merka pa Oropa. Asina presidente di Merka Joe Biden a informá awe den un konferensia di prensa for di Bruselas, Bélgika. The United States, together with our international partners, we're going to work to ensure an additional 15, 1 5, 15 billion cubic meters of liquefied natural gas, LNG, for Europe this year. And as the EU works to discontinue it buying Russian gas well before 2030, it will also work to ensure additional EU market demand for 50 billion cubic meters of LNG from the United States annually by 2030. To accomplish this, the European Commission is going to work with the member states to store gas across the continent, to build more infrastructure to receive LNG, and to take steps to increase the efficiency of gas. This build out will occur in a way that is consistent with, not in conflict with, the net zero climate goal that we're shooting for. It's going to take some time to adjust gas supply chains and infrastructure that is built the last decade, for the last decade. So we're going to have to make sure that families in Europe can get through this winter and the next while we're building an infrastructure for a diversified, resilient, and clean energy future. Ya ta mas di un luna ku Rusia a ataká Ukrania. I aunke den prinsipio e rusonan tabata sa di avansá rápidamente riba siudatnan di Ukrania, ta remarkabel ku e último 2 simannan e avansenan aki ta parse di stanka. De echo, Ukrania ta raportá di a lansa kontra-atakenan eksitosamente kontra di Rusia e siman aki i asta a logra rekobrá algu di teritorio bèk. Entre otro, rònt e siudat kapital di Kiev. Último siman, Rusia su atakenan a kontinuá di manera konsistente i asta sangriento, pero ku poko avanse pa loke ta teritorio. E atakenan ruso di último siman tabata práktikamente eksklusivamente pa medio di bombardeo aéreo. Ademas, tin spekulashon konsistente último dia, de echo último siman, 2 siman mas o ménos, di problema di liderazgo di Rusia, su ehérsito i operashon militar na Ukrania. Reportenan ku ta bini, entre otro, di inteligensia merikano, ta indiká ku komunikashon lo ta laga di deseá entre diferente fronteranan ruso na Ukrania. Ademas, koordinashon entre forsanan aéreo, terestre i marino di Rusia tambe lo ta defisiente. Òf aloménos asina ta parse segun merikanonan. Mas aleu, merikanonan ta indiká ku pa nan tampoko no ta kla den man di ken e maneho diario ruso pa loke ta e operashon militar na Ukrania ta. Ademas, e minister di Defensa di Rusia tin 2 siman sin aparesé den públiko. E ta e máksimo, laga nos bisa, general di ehérsito ruso ku tin di ta na kabes di operashon. Awe, e minister di Defensa di Rusia a aparesé brevemente riba pantaya di televishon na Rusia durante un konferensia di Putin, presidente di e pais. Pero el a aparesé brevemente riba un pantaya i no a bisa un pia palabra. Segun analistanan, e imagen ta, de hecho, identico na un imagen bieu, lantando mas speculacion cu tin algo cu no ta cuadra. Pero segun e gobierno di Rusia, e minister, cu a aparece pa laatste bia 2 siman pasa, 11 di maart, pa ta mas exacto, publicamente, no ta dunando cara na publico pa motibo cu ta simplemente mucho ocupa cu e invasion. Ami ta Marcos Dani Willems, pasa un feliz nochi.